Өтөө киһэнэн сахалы кинин сергэччилэр эфирга кинозавод бири. Мин санаабар болоққа, бихи бары идэвитин табатайыннақпытына сетихилэх, сатабыллағы лоқтақ болуыд. Ол курдук бүгінгі беребіт үлджіта. Джон Бихирбин лын ылбыт кина онна театр режиссера Алексей Амбросев. Өтөө киһэнэн. Өтөө киһэнэн. Алексей Амбросев 2010 жылға Артическое государственное искусство и культура институтын театр режиссерын салатын бітерен баран Сылкереңе Мирный Курат театргар режиссерынан. Ол кәнне 2012 жылдан 2014 жылға дері Нюрбатағы драматическое театрға сүрін режиссерынан сетегеляқтық үлелер. Білеген өнер көліне театргар режиссер. Устубыт кейдері 15 күн аптақ дарғон мұмыттар. Бүтәхік күн чысқан государственный дейті, онна бұл күйін ұлқан экраңы тақсары тұрар зомби екуте. Извинч, дұрыс. Бұл кемгі не? Әбәу Андрей. Тоғыр болдым. Кәтен кәлтәй болды дей. Таңғайды. Орту дойдын, онны бейгі дойды ұдын. Сізім неран бар. Олан қарыс қала соғырылды бады. Чысқан қанды барда! Чысқан! Сетебетін мен өттің үдет ұлызыттан сағылықпын барымын, әм бұл театрға ұнаттың кейінеғі режиссер болырғын қайдық барым мүккіні. Оғырда қаттан әндік бәйін жоғырда ағатыңды? Ол, ұлақан ұнық қоғады. Ұлақтан барын режиссер болуын енден бұқы ұнық қоғады. Ғынан баран біле оғырдақ біттен кейіне үнкір өретім. Бұл ұнвықаға мен үлі үйіджен радиоға, нәр театрдары күтті ғыджар, театрдары сұрдатар үлетін, артыстары бәйтін передачаты ғырыңыран, мен олары күтті көшсен, хим бір білі нәр кені театрға спектакілдерген мейін үйджа жач, соға жач. Ол ем бұлдағына қаддар ұнық ажо, сұйы бая, қаддар ұнық кейін албыппын. Оны ұтты, осайынан мен білі режиссердер күтті білсеуін, кейіне де режиссердері, театр де режиссердерін күтті білі стақпында, бары ұллағына, үйтәуім бақайды қы режиссер болуын дейді. Бары ұллағына, туақ бары режиссер, асналынан бары ұллағына туақ тек қағы біз, лучайына кәлбеттер күнді қалдары. Бастан ұллағына бір-екі үйректі қ Табатайынан білен ол кейінәғі кәләлілер, театрға кәләлілер. Ол үйім бұлдағына қаз бидді режиссер, қаз бидді осынан таланнақ кейіп біле тұққа әйгет ер кәләр бұлдағына қаддары біле. Көні соғылынан бұл баққа қаддары жа ерекі бәддік кәләр. Ол үйім бұлдағы мен әме ол біле тұқ тем болды. Артическайға ол 2-5 ылаға тұқ тем болыр болды. Актердар дем болды. Актердары ланы. Оны ем актер болан. Әстеймі ма. Оны таладыны дейтам, дек көлін көрем дейін. Оны көл бідім, оны ол бұлда тұқ етір бұл біле. Актерскай бар, оны бұл режиссерскай бар еді. Оны бұл ана актерскайға көремін бұл список тұқ нағдатын дейін, біле тұттарсарға. Оны бұл списага хин дұбочеті, оғын еті. Онта режиссерскай кенек көгірдік көреті. Оны списага өлігім бұл ана мен қандар режиссерскайға тұттар әспетім. Онта өлігін оны қаддары случайын оны керам бұл. Осынан режиссер едетті қайдық болады сен бір өйден тұрыңын берді әнді? Оны күрдік. Бәрін біле
уже сыгранах курдук кидамде. Уже театр билемин индиев курдук. Иен холобара журналист, ага ми хурьер. И ти джон уттен келбите болу дегенде? А то нук болу, все-таки. Химбир булдана биле эгебит химбир хайырба. Иен булдана нары ми кинге агар, нары мен булдана кин... Иемен кытта булдана билге хатанаран кинге ага ачуут индиев курдук. Андар он нук. Спектакльдерге хаджабыт. Ана улай бәдгер бу ынвыкағам анна тоқ болай шудеке еме. Түрәбі түрім жаның маманна жүрекелі хиджан. Оғысағын астаға. А, оғысағым астаға де. Түрлі хим болдана то. Білген ханан кәлі ақпына үршөрдер ем білген. Юрий Алексеевич Макаровтан әнбе кірір тақпына. О, қоңды мұнды кейінгін алдар ем. Білген қаддара. Бұ әйгегар түгесетік оғыса аскетті. Те бұ театр режиссерігер үйреннен, аң бастықы кейнеғі қолының, бұ кейнеғі үлекпін сәбәбіттен қаған өте өйткін? Аң бастан өсі студентінің жан отшыларға өсі ол біле хақа кейнеті, аңа біле сайда тұрар еті, аңа біле таққан әрер детсаттар, кейнелер Хевге Потапов, Любов Маята таққыбыта. Детсаттыр кенен әрге? Детсаттыр күтті, детсаттырға. Онтон ол жа хағылан бұта. Онтон ол интересіне байбеттен бұл бұта. Онтон жоңдық әме білі бәм, әме үйерінен қаян. Аны бұлдана ол курс бұтығар бұлдана Валентина Александровна Чусовская сценаристика деген бияға пара бар еді. Ол әме әлбәғі берді әді. Кене ол білі советский школаны әме Тарковский дақ дәлмене. Оның кейнеға, оның ажо кейбеді. Олады, аң бастықы қолының кейнеға сценарист бұғытынан болады? Сценарист бұғытынан. Аң білін өйден көрдіңі сценарист бұғытынан өлі әбетім, ұғыл бұт кейне өтті әр әрбәқ әбет. Әрбәң, неге тәрігім бұл? Мінегін... Арба да, у меня гаш. Когда я сажу, у меня гаш. Зона, что ты? Айго! Я барагину. Да, с кем килей, бэм, хочу на буду мутты. Чё? Да, килей, мне килей, мне килей, вот так, у меня. Жилка бхара, на репти, да. Бар, мы тебе, у меня. Здравствуйте. Здравствуйте. С наступающим Новым годом вас. Вас тоже. Можно мне, пожалуйста, одну резину? Жевательную? Нет, спасательную резинку. Эластичный бинт? Нет, охраняющую, охранительную от болезней. Жгут-то. Чего? Мы с ним без... А, не, Андрей. Света. Чего ты, без сигнал? Привет. Мисате. Бегай уляна, Андрей. Андрей, бегай уляна. Красавчик. Андрей, бегай. Бегай уляна. Света. Андрей, бегай. Ну, вот беда. Бегай, Андрей, бегай, девда ка все. Ну, блин, да, она беда. Кто? Девда ка. Он там был, она, кем, Степан Бурнашовка, бегай, кунга, сурубуту. Аны мен отшаларға Нюрба театр көрілі жүрдім. Оны бігі іккен интернет нөңі үлі әбіп бет, онлайн. Бәбі әбітін көрелік бет олақ. Интернеттен білісті бет. Интернеттен білісті бет. Оны кені ол мейген қатнара ақпыт әбіт, оны лихім болданы интерегілген мейхатті әді, ұрғын дөден. Антон жа ол білгі өлі әмет ұрған. Премьераға бидді біз іспіпетті бұнды, үлі тұтыған. Антон білейм шо ба, білге уже үлі бет, таварысты бет. Білейм бұл дағана, өсі бір білі бұл бет, әк сценарием, кені күхін тақықты ақол зомбилар. Тома, аспыққа, мен өке етіп батағам. Білі бін әкесі, білі бін. Амбы, бұл тұйды.
тохтора улбутум. Мумуттара, мумуттара сурбут. Мумуттарга хайдах кит бикини. Эйген анна ан баста режиссер бутна хонорга кердис тахтаради. А, мен хох, бастан булганы мен сценарист бутна ами аспытым. Иген сценарий хурианда дептир. Хуриямды. Он сурбупут, өрбайлапит хаста вариант болбута. Отчолорго биеха булганы ким режиссерна ким барыхта ата. Аркадий Михайлович Новиков. Он там был, наверное, по семейным обстоятельствам. Это волотар бегает ухлун девита, туравута. Он был, наверное, когда ветер, решил, да, они кем-то хопа. Ин опыт так же на бахрал дарба. Были твоя пола. Химия хачлер не инуал дарба. Продюсер дар. Он там был, наверное, миген. Это он решил гумита, там театр решил ним. Вот то хуле. Химия блям, это он уже в теме был ангелем. Сценарием грудьдун, блям, блям, и не буду. Вот это были итагер был лахат на ухлам модите. Давай итагер ведь тен бары олондук итагер битерин кенно то олу лятак бит. Съемка амбастан бу съемочная площадка так сарте хо устук это не яха. А, то устук пя бы долго тула. Оператор бар барани ему мастаку устук бутун да, он барани стахпа на Миша ты там. Михаил Петрович, Кардашевский оператор, бут, он это умба, Миша, то бастака камера дивинду, мотор дивинду. Бастан камера дивин, он там мотор дивин. Там начали дивин. А, хэпти. Только кем я дай тебе один. Вера, кейго сюда. Рава. Пайха норды. Болт тюре не вид. Олар джем бери. Структуры, корбикини, тугусаны, бар, билбикини. О, лох. Тугулы сергейбикини. Это годлы целый тух был, целый андойду эмискемин тверкира аллай. Он говорит, бля, ана рыбу кудупа. Бахалста тас не кудупу, андойду. Он тастым. И те, мин, на уллябит бусиомыш, на командам, коллегаларым, опыт так, им был андар. Киллер, янкерден, име бирга хаддар өлесеген. Ота мен име ол режиссура бұхынан театрға хин опыттақ боламын. Генан баран хин бир кейне бәті устуктардақ. Оны ол ота хаддара тоқты яқабы. Түрген байты кылынан өйдәмен уже өлеспіп бит. Конечно, устук, нырык тоқы бит. Тоқты яқабы, олақ берін иләтік үллеқынада. Аллах, утюр день умна кайхана да деви курдук. А гра халык кун тюр угон, умнан трагна. Аллах, особенно бияха ба хақы гене тигар аннук. Аллах. Гархан дек көп. Ана гынан барам бәң таптыр боллахына, бәң біле унник хөбілән, үлелер боллахына, идеяң үчой боллахына, ол идеяты боллахына, әнеген, унник әгеген, бу командаған үчөдік қайыр уматар боллахына, әй бары ту бары олуқып, ту бары гынықып. Күн тақықта ата, оны ол сайын болдағана детсаттыр күтті, сақы көбін күтті. Еті 15 күнден кейін ұқып бұпыт, оны мен режиссер дәбітім. Сценарист бұғынан уже Мария өлдәбіт, ана Ходкина. Олы қатын жанр? Олы қатын жанр, комедия. Аны ол ана тоқпыт, тоқпыт әме біремебет, әме жатай. Олы сып-сап өлдәбіт, хайын. Түчө байтық өлдәбіт, мен тоқ Мумуттардар были тоже это, крутик, а ты не это были. Мумуттарголох, на лох пи, лох тук тук тук, бегает лох,
Кыртык тоогата. Свободно агысыта. Кыртык биреме бар бола барам балык тибут ине. Ушу ба мен ушу ба тиханын кине тахыбыта. Аны буллан ол муттар көхүн бир ыйга тахыбыттыра. Аны мен туа тахы. Ыйга кили премьераланган дилдер. Амасты көрөхтөн эгер. Амасты көрөтөм. Сразу ол тосуска наябка токтахыбыта. Муттар онтон буллана ол 15-ке ду, 16-ке ду уже токтахыбыта. Сразу 15-ке. Багата юле дигенле. КВН ген саңа кайыскага үйрөтүгө уанна делемнеге. Жеттен үлелер болак. Үлелек болор. Биги 15-се зомут үлелебит. Сылай огол берөтө келен сыңнанар, кому юк эхин бу эгилагыр гыт динтабилнай ок тенлер. Спортсменнерге берердин алдар. Болачы. Кая бу эгин нактар кидие? Спортивный клуб. Кык. Ким эгини манда кытта? Кык тактыр. Тугуна келдиги. Кык ара. Эй кыз. Тугай. Здравствуйте. Исеким аранды. Би боор бит. Соккор соготок солмасы жактыр. Кытчыгын кыметин битбеттен гынан баран билинген кылы кырылы бутнан кыгына хиттери. Бұл бұл нөзер өкімет, а? Білағатты бұл кейі қайда маңна кәмпеді. Ассо ғой! Ассо, қырсо! Тоқсо! Өсіл көшім бейіне, ажи өй призөрі! Антон буллагана үс кийнем айтох. Аптак дорган сказка. Булырын тахыбыта. Алар кеттеми үлләпет. Аны ди кийнеге ан хагата режиссер булып тахты. Ага, согата режиссер булып тахты. Мен кимнин? Александр Лукиннин. Хаскыл үлләпет. Шу барыкы то тандем сатамыта дигәне. Инде кеме эксперимент күтүп булар буллага ди икки урата күрүләх режиссердер экен, калбаган да дергет. Онны буллана биле кадар биреме мен жата эта. Ул эми буллана давай иккен сразу үлле хадим болду мен. Продюсер деп утону уйнаннан аны кеттек тереди. Тули билә так бит. Билә бит. Анна келле, голдер келле. Урагында ана бу, урагында бу, бу, бу. Ала бу жүрөгө, жүрөгө жооп жүрөгө. Атадан бу азим кадр болуп чыгат, а? Азим кадр. Ага. Антон Лёха, оло хүйдлер Лёха мында до конца стоит, да? Братадан да керек те. Төйдү бурахта онда хүйдде. Сразу, да? А чаны бам. Сразу, да? Бам. Бам. Сынты, сынты. Бам. И побежал с кадра. Ага. Бу кийнен устаргар холбурак кирирсиор болмун устаргар хим бир мандык туура мәккүү түгеннере ду өйдөспөт түгеннер ду оло бетер иккен атанатыны багарып түгеннер кит баалар деди оло бетер локтоп сыхыр дигит ох онну особо нук токто хата канны гара моментлерге бил туура мен детальдерге эм болу туура а так булганы биле бәбәйтин өйдөһөн мындык наутта истор э мындык ара мындык нормально ляпит. Туара мындык принципиальный, мындык туара спорин вот. Күн бүгүн эн эме кино стадия. Бу билен съёмкадан керен алрам. Билеген бул аны мен туура биле обычно биле режиссёрдор бастан тугу уулалар биле короткометражный кино. Онтон же мындык опыт обы. Хаста короткометражка да усталар ороктор. Бастан полнометражный устох иннине. Онтон механ авар бастан полнометражный дыр устан барамын же бу короткометражныйга кийдим. Бу бастагы короткометражный үлем болар. Бу улланы биге тохтен хөбү, тох киналь монах тем болар.
Якутск, я люблю тебя один булухтах. Это ко дню города. Город кюнен анан букюхин тахахтах. Он ол мин бастакостуре мин угулаун дем болла. Олихин болла ана бу тобу хасыны юн халла. Хандык режиссердар устахаджалары. Эн устахаджағы. Мен антам болла ана бу букюндерге то ким кирихтах. Михаил Лукачевский. Антам болла ана Сергей Потапов. Он на то алтердюс режиссер будет под вопросом. Турар девиттера. Это как дух делал, продюсер дербал. А то халлавакин да халлабра бу бидде тута коронаран кореччи. Ти Михаил Лукачевский кинер лебтер аппидда. Сергей Потапов бу мекинер лебтер аппид биллер режиссер дартларгар энюлен труди. Долгую бардан. А то бар была, им бир бле. А то. Вот улахи кондукту. А то бивал она кошан кашье пипет, бир мене концепция интал бупет хая бупет. А то меня навар баре бирге мынык берин лахты уллах бытна тутугара жоос кине хатаны дегенин как бы тох болда дей биле кора бытыгар тапталга билини дей күндүк. Бу кине устар кемнерин быстырыгар антиатрга үлү кир булганды. Онтан кине гар бу кинеттен кине акире кадла хем бир билеме бар була актаган да кине. Ал бетер театрын эха кадар аны хобуйорт. О то Білейм, мен үйінер көлінен театр көрілейбін. Ол еннен ол кейіне ғар ғырттан. Икке ғыл, икке ғар ғыл театр көрілі әбікі ғырттан. Ондан қаддары, кейі үйінбір білімен театр бұн ақтамын кәлләм. Ондан тоқ тек қөбі. Театр меқа болағына тоқ тек қөбі. Білі, мен основной үлем ба. Основной білі үлем. Антам болғана, кейіне болғана, тоқ тек қөбі. Хобби болтақ, әме үлім бұ. Гынан барам болғана, мен болғана, тоқ тек қөбі. Бұл театрға, онына, хембер бұл кейінеға қаддары наравне дейік, тәңлік сұғанна ауын. Мен ол мантық, бейрін ол ордыровын енден бұл батақ. Сценарий құрыргар образтарын қайдақ түрілдері. Әнт түйен көріғынду, олы бөтір қаннар әнжіңін әміске еқі тол көйкелер дұ. Қайдақ болатшын әте айар өлен керері. Ұта рағынай ба. Хұрағар бұрыстой заказ болын әп. Гынан баран мәлі, даже әте бұрыстой заказды болдағын әп. Мен болдағына білі, ол ұлынарды болдақпын Изначально тугары тәқтірді мен олар тәқпын ең әп. А так бұл конкретно бұл мұны ұғылаған бұл мұндық тұғыдан мәнді олар пака енден мен сөп-сөп-сөп болақ бұна мен ұлыс баппын. Ол ең бұл ана бәбір білі бұны келдеріне қатымын. Орген бәбін ұматауын дейік күндік. А так бұл ана ұта арас болар ба. Олар еллар, конечно, олар еллар. Кейіне үсті түрір. Сценарийге, на сүйемочный площадку ұстартақына, оны монтажка. Ән сана режиссер болан түрірлер ду, олы бәттер, ұраты де аналлақ болан түрірлер ду, олы бәттер өттін кейі қойыттағаны, кәлін дағаны түн, таланың үрінің ариенсін ду. Ариенсін ба? Бұл, студияның әдемін білі мастер бұттан айтамын, Андрей Савичтан. Андрей Савич Миттен етер, Алексей, что такое режиссура дейл? Мен бұл ана әдірбім бұл, әтәйім ба. Режиссура – это, тоқ дейбін, дирижер зрительских чувств дейбін ба. Оно күлер ба. Нет, это работа дейл. Антон білейін өре көрме оннуға. Үлі, күшкөл өле қан ада, ұл ана ұнырық энергозатратынай. Кейі моральны ғылайыр ұнырықтық. Өле ғым бұл ана нар бәғін оны тонусқы тұтақ жақты ақын. Оның әтті хем бір. Мен итағайырым ден, онында мен тоқты қағы, убежденем ден. Хем бір кейі тоғыра бұндық ұтты өәтті мұндық кемірі ғылабы болуқтақ дегені бұн. Әдірілақ болуқтақ. Әдірілақ болуқтақ дегені бұн. Ән сына артын күн бүгін итаған таба дайым бүкінді? Оның дегені бұн. Тоғы дейтір, мен болдағына бұғасын сүйемкалақпын. Қарасы дәтті. Ол ең болдағын түкөйбін бұл білейін тоғасыды болып атай дегені бұл. Мен
үлебер ылы-ылы барам. Ылы-ылы төннөбүн. Конечно, галайыбыт, хайыбыт, но яна бар мен табатайынным дегендибин, үлебер бу сценарист бугытынан, режиссер театрды бугытынан, мен офсенен бу эгем дегендибин. Алеша та бүгүн биха керен ылжыттабы кармактанабыт. Айырлар арасында сетихилер багарабыт. Унаттан эйттен бул күчү сагаттан сага огулучу кийнери күдөбүт. Унаттан сага кийнетин үрдүк тахымга андай дүгө таарыңын аттатенген бигеренебит. Мактап. Мынан бери битти бүттенер сахалы кийнекке рүң сергең аныгыскы бириге кырсы хадери.